Praise the Lord, glory to Jesus. Amen. Welcome in the name of Jesus. Glory to Jesus. Wasakam katkatia ikameleleme. Ran watakan we ran katirabwew. Amen. Puksaroga tete yang chay lang katkatirabgi masanin go ran koros. Okay, pweki. Ainsa wew magtaban so la katirab ka masanin gote. Katirab ka minta. Pweki. Chalasan so magtal kan katkatirab. Aki sola tal time in wata kapakap the wrong kapitian Koht. Amen. I mean dag magtaban stay busy daw katkatirab ka masanin Koht. Hallelujah. Akitapan ka kolokol tama kayo priority. Tama ka sumpal. Amen. Especially ang katasolang. Praise the Lord. Irail kan Mr. Kamele lakauno. Irail kan me. Saik mo itong Christ Israel more, of course. Utara pangkat katiraw kisong kan. Okay? Buksaraw katete yung kachail matana. Irail mesoposon kan. Imeragan wiwya sochoposon. Irail kan me. Sinners kan dameragan wiwya pil sin. Keep on sinning. Irail kan me pilwya. Song light di bilmeragan wiwya. La light. Amen. Kachail mo poson la kauno. Chaila na napatong. Kachaila na mimi charen kauno. We are wrong. Hallelujah. Kareta ibil challenge mo. Glory to God. Menengkarcha mo. Hallelujah. Nan song cross makawiwiya katepa menokela. Tamanta kauno. Nemya cross kolokol sa pulman ko utmasan. Glory to Jesus. Kareta. Glory to Jesus. Hallelujah. Kalangan ng gubur korusyan. Happy Thanksgiving on course. Amen. Mepan tota mepilyang rong iliyet. Hallelujah. Ikameleleme. Kauno bestil man katailang continue. Rong. Pusala chamela chay lesson magtay wiwiya koto. Ran what tel pangkasaya. Nisto panggoela man so pweki. Iyay kapakap. Okay? Niyam pay attention. 1 minute tapa makapang maitang niya. Glory to God. Isto pang maitatan bilal. Awayo. Glory to Jesus. Praise God. Okay? Katail. 2:33 mat. Ang kich. Away. Okay, ari. Maitang niya minich pa isak ta minich silisa. Abang motumot. Apu yay kabakap kauno utan pa ng karatam mo. Kauno utan pa ang blessam mo. Amen? So, glory to Jesus. Katail kasya goto. Okay, tama kan kamakamakit wain kauno Koht. Okay, tama Koht kupur kitailan miminan way, especially riyay sa ulang kan katail. Okay, katail malibilip katail tuwe ta kauno. Tailan wiwiya kupuran Koht. Tail kabikabigitak tail tuwe ta Koht. Amen. Atail more and tuwe ta more in Christ. Praise the Lord. Hallelujah. So bilang smamilumam makapupot. Ang friend mimilumam dayang. Hallelujah. Kachak malibilip paktan tuwe ta more in Christ. Hallelujah. Kauno malibiyuk paktan. Mamorki. More met tuwe ta more in Christ. Amen. So karyaw ko tayo kasi tuwan poson. Okay, limpak kayo. Poson karyaw. Kasiluyay. The creative power. Okay? And manaman. Matay ko sa ikakuyata. Manaman matay ko sa ikakuyata. Makot katkiyang kata. So be wise. Ko tatangi. Kamelele ko tatangi. Right away. Whatever situation, speak to it. Okay? Speak to that mountain. Tell them. Okay? Tell it. Okay, that mountain situation in tayang isang Koht. Memimilalamon. May labasangan memimisamba. Praise the Lord. Okay, aranwat tabanut kasaya. Yay. Manaman. And at a more. Okay, authority. The manaman, the power. Okay, makot katkiyang kata. Utan ko puran Koht tailan. Mamor kumorin poeti. Maurin poe. Kaitan maurin pa. Kaitan maurin perti. Maurin kana. Hallelujah. Praise the Lord. Imakareta. Nan komatong kan. Nan mekoros lalamon. Utangkin men yang kana. Amen. Magabil look down on guy will men challenge you. Nan songros makagampatang gamanen po ita. Right? Wega utani yata nature. Makot kapag katata. Okay, so talibilibilis magtabilipsang. Ap lalatail wunsak tail kabigsang Koht. Imo mon Koht imo mon kata. Narkareta amen nintayang kata me pung me Koht katkiyang kata. Okay? Pung and so lang man.
Yang pung, yay pung, yatay pung, so lang magkabigisang kauno. Hallelujah. Aramas. Amen. Kasi yan chapiyo ma. Aramas. Mumunggo ta katang kapakata. Atama Ketkiong katay pungun sak. Pungungin kaun. Hallelujah. Kaunta kabigigan kot koros. Lel chol lang kan. Lel kisingan sa utrakan meligal kamseli. Hallelujah. Kaan ke pung kan kaunta. Lel bil kabigigan kan. Okay? Manakan. Kabig koros na niya pon sampa pilpan lang kan ki pung yan ki pung poy ke kot me Ketkiong kata. Hallelujah, hallelujah. So ipang kawewe takcha kaunta kecha an ki pung and command. So lang manan ki pung and command. Command wo ka ganin tayang. Right? Command kan katete yang. Hallelujah. Without an option. Mapan tokyang de sutu tokyang. Kan ki pung. Hallelujah kan command. Kariyaw kan ki pung and the donkey kosoneten goat. Hallelujah. Sarian goat man an ki pung and the donkey. Glory to Jesus. Kosoneten kauno. Hallelujah. Ipung wat makot Ketkiong kata. Aramas an ki pung and the donkey kosoneten kauno kan memia. Mia yawasa. May sampawat. Tik-tik. Kaya po'y kagachay la ramasa piusi yok tayo bisasala. Aboy bantayo. Neman may iputiyang nan. Waincoat ka na asa. Na waincoat pon. May yang komo yan. Tatonggo ko sunat ma-outen nan wayo pon. Praise the Lord. Kami ngay kachay korsarian ko taylan kipung. Ang tatonggi ko sunatin kot. Hallelujah. Praise the Lord. Song koros set in motion makot kasaneti taylan operate ng principle ng kusunatin kot. The law. Amen? Kasi tayo ko siya po pon sampawat. Kasi ito kak mamorkil ikan kusunat. Amen? Po ita me pang kakapapali ka tayo po kak para kan kak mau. Wayo masuto kusunat laut. Wayo kay kayadik mimilale. Big lisalpeng. Amen? Away. Ngayon makusunat taute. Iway po tayo. Praise the Lord. Ako sa natin sambawat fail. Sambawat melan fail. Okay, we are all at that. We are so sorry. When God we are allowed la. Praise God. Pwede kinawat mo kot Ketkiong katay. Kaan ki pungen command. Kaan ki pung and the donkey enforce that law. Kaan ki pung and build demand. Amen. Demand to it. Kasama am. Okay, ko ale. You demand it. Ke ekar. Kata donkey. Hallelujah. Hallelujah. Nan way watch kampakapay. Riyay. Nan wing God. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Kabilaan ki pung. Okay? And Ketkiong. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kaan ki pung ka kak Ketkiong. Chapel suto kak Ketkiong. Hallelujah. An kapaya tatame pang kamao pa. Kaya iban tayong chapel pan Ketkiong. Puen Tokyang tagan tao. Glory to God. Hallelujah. Kareta asais ko eh. Ren kauno saulangan kauno man. Kanana asais ka tayo. Pwede makareta pagtutok tayo kan perti. Pwede kitak tayo kan manugela iska tayo. Hallelujah. Matapel ka piti kitati kamanugela iskita. E mangain ang kawaisang. E mangain ang karayong kang puputi da perti. Imakaretak ta sulangan ano kolokol. E kaan ki pung and demand tama. Okay, duweta prodigal son o katama-taman na lu kay sa klimaw. Okay, puyasa ma arasoso miya. Okay, apkoten tayo nga papaw. Yep, kiyang kitala. Kiyang kitala at soso. Ulan taso. Sa traba kayo ulan taso. Okay, buksaraw masa ni maalara soso kiyang ra. So at demand tama. Kananasa tama. Nan wing God. And so magtay. Yupati yang mer nan wing God. Glory, hallelujah to Jesus. Amen. Hallelujah. Kaan ki pungen bake. Praise the Lord. Kapilaan ki pungen an ki determination. Determination wewe ki utan. Kosaneti chang. Ni cheche. Hallelujah. God pil kupurge kachay and be determined. Amen. Nan say look what kanana determined.
Sotaksin waver, sotaksin mata-matawa makapilpan, ekisma sa pautang ka natin kasantichang. Praise the Lord. Sampayan kotaman, sariyan kotaman, anana kasanigo tichang. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Makaitan ay pot, makari ang ay mimi. Makaitan paliyan lamala, makarata ay mimi. Ikalap ko siya, kaitan kono pata, kaitan siyama, kaitan efrio, makarata, ipilata. Utani kasani ikapenggiang kono pokot kiyang iya kela il komat yan pilata mautani ban determine. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, maayo ka kilang i-waiver run what pilata may pan determine nan noon goat nan wayne goat. Okay, pwede ka sa ka koi ko to. Wow, mang sili. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Be determined. Okay? Okay, pilew kasi ya. Wewen pung makot Ketkiong kataila kabilaan ki pungin katek. Oh, hallelujah. Kaka katek church. Oh, kampaka iyo sa magtaila na nakalaw tila po nanlang katay pa niyang katek tolangan. Hallelujah. Amen. And so Jesus kat was sampawat. Okay? Puksaro katete yang child ko bang galawatak nan Mark. Kabang kailangan nan Matthew, walu tuwaw, nan Mark, kokola, kabang kailangan so may kat tapel ka, ngayon sa utra ka kinitakma, iranin kateko ma. Okay? Cycle anson kateko. Amen? Tuweta kitailan kupungin, chanaki, kaiten cha katekap, chanaki, tuweta judge in sampawat. Amen? Kalete tamikas kasaya, miya son judge sampawat. Makin, miya sa pungala, kahan kupung, kan kak chanaki menya me pung menya me mau kak chanaki mo mana maur ay ikak chanaki mo mana maur. Praise the Lord. Praise the Lord. So sampukat koros mimi I definition and ya kota Ketkiong I wewen kota Ketkiong child pungwat ren Christ. Hallelujah Jesus. Karata kan pagkapay kita manukela isko. Okay, karapanay kasi match pwede ya based on teka kilang nan Genesis riyesa kayo. Riyesa kayo. Genesis riyesa ko no. Okay, tsaka kilang tama ko utmasani. Nak katail wiyanta aramas rasong katail. Okay, rapana. Anki pung encounter. Man birkan, mamakan, man karapkan, man lawalo, man mant. Lord God, counter. Mekoros me kauno kot katin kapagata. Songkoros memipon sampa. Aptola chanan Genesis riyesa kisu riyesa ke Genesis riyesa kisu amasani then God and so me katin wiyata ramas rasongi kapakata ramas ololi male and female. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kampagabay Koht Ketkiong komupung Koht Ketkiong yapung. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, pukon count. Hallelujah. Pukon kaun. Hallelujah. Kaun no Ketkiong kita pukon. Kaun pung and counter. Hallelujah. Have dominion. Kaya renan way wet court pil melbe yang ketatanan ke memor and counter. Hallelujah. Song korosme mini bang ata. Hallelujah. Kita golanan iban sair masiron bugat. Yang ya golanan Psalms. Praise the Lord. Psalms walu. Iratik silu ka kakintingiti po na na child time. Ikamelele may ipaki. Pang motomot po ikan kaprowe and toyam tayo. Mata wa masanon Koht. O iban tayo nga so masanon Koht. Mamasanon komi. Komter katarop giyo sa po komter. Kachiyasang tama kauno. Men kapay kita mauray maur. Praise God. Psalms 8 verse 3. Amasan ita na niyaikin kilang tawong panlang yewiyapan nila mamoy. Maram usukan makom katin kasanitier nan tawaray akin kilang dala. Okay? Iratik payo na takot aramas makomukin katin kupkupura aramas mal makomukin katin apapali. Amen. Psalms kasaya wasa takot aramas ma aramas mal apkotkin kupkupura kotkin apapali. Karapaw kang pagkapay. Tama-taman makakapagkapagkita tuweta kauno. Kasi yayang ituweta kauno. Ikapagkapagkita ng moment Koht. Hallelujah. O ikapagkapagkita tuweta Koht. Yamaman kauno Koht. Koht kaunaman. Ababali sa pul makapagkapagkoros.
Pelkaching kapakata trollang kan poran kak. Apa li dame kaching kasoneti. I kotaman man so mekan masan songros masan kot makarata sampawi. So to murpasang saikola. Sampawa tola puksaro masanimi. This world will be destroyed. Amen. Kaitenan so what? Ewan so. Glory to God. Pwede kupuran kot wiya pwede takola. Try wiya kukola mo. Amen apan. Puksaro ka dede yang child me apan okilak sinye. Melt fire. Oh, hallelujah. Imakaretak chan nane. Ter kiyang at ligilik po sambawat. Kater non yadan matamatawa sambawat pan patapat kukulat. It's a temporary. Karatan yan so magtable kang katirap gila song toto tabel kang petikitail diok tail kan so attached po sambawat tayo level sambawat pan tutuwa kukulat. Amen. And so makauno ki use abol ma prophecy. The prophet can prophesy. Pona chamok siya kan katirap kita. So bagarorong ngaleya uya kasaya maka kan mata pwede kauno kot kan mama sa nimo manganan kot kan use aramas puen kan kapaya tail mo pwede tail terpon sasa. So what is man that you are so mindful? Okay, men are created in the image of God por an anki rulership or anki dominion. Pon sampawat. Kaan ki pung kaun o kan apapali. Tatong ki authority wat pon sampawat. Pungwat. Amen? Hallelujah. Glory to Jesus. Kampagapay, Koht kapung kamuita. Kamui. Hallelujah. And wawa. Maman kauno. Image. Tagot image or likeness of God. Okay? Imigos ko siyaw. Aramas wiyawita poran count sampawat. Okay? Kachay kabig kita pagchailan count sampawat. Amen. Yang count sampawat wiyak koten sampawat. Afkaiten kot melabalanji. Okay? Singot singot leather chik. Hallelujah. Oh samba imakareta sambawat kang kikitailan ko sa iya sampa lapala kiyang rail regensuto ka kong comprehend regensuto ka kong matawa magsaulang kakitay kong kasi iya sambawat kapag pagkitang katay regen what pagkitay noon putik-tika sambawat ka kapag pagkitang ay ang katay ay bantay utan. That's the plan of God. Pag komuyo ngayon kapag pagkitang tuweta Koht o bila kiyang kita authority wat pungwat pagtan kakaunt sambawat. Ar kok singot, ngay singot. Hey, hallelujah. Kok singot, ngay singot. Koten sampa. Amen. Medua to koten nalang magapagata sampa o nalang. Praise the Lord. Hallelujah po yan. Abapali sapol man kot. Kapag. Hallelujah. So, kasampal po yan makot kapagata. Kachailan wiya. Ya koten sampawat. Abapali. Kakaum. Amen. O katail and yatan sinsila. Hallelujah. Iplanan kauno. Me minan Genesis. Apan so maramas popula. Pwede buksaro masani takchail. Pekyang imakchail lutpan. Puyala latupa. Ariras. Sa pekong atakot. Pekyang chapel. Mila banan chapel kareta chapel kisang rapungwat. Chapel wiyala kaunin sampawat. Nang kariyang koranch payo-payo. Okay? Dame kasi yawasaw. Chapel me wiya. Koht in sampawat. Kamas ko nilara na mas toto. Makaratak tayo sa kakilangata me melelo. Pagkambagapay magabang kilangata me melelo. Amen. Kaban kilangata me melelo bilban counter-rug. Amor. Hallelujah. Kastrapan still the same. Kapan change. Hallelujah. Kapan sola men mamorki moren aramas. Apkamen mamorki mor the yeyasen count Jesus. Amen. Magastrana na uya babaseli sangan kapagpangkan. Hallelujah. Apkan count kapagpangkan koros. Amen. Iman talent riyakan mabil changalar pa na tiksinin songan sakaw sumok sangkan koros ibantayong sompukat koros wiyawisang kapagpag. Amen. Sakaw nuway kuyawisang ni
Okay, kaitan ngay saman man po ina siya wasatap sang yap. Song koros magkachay lang men kasalyal wunikan magchay kinatiksyon la kachukak mayor makasutok ang alay utay na nal. Pagkaba matamatak. Sa ulang choto mepil. Uya kapag ang kaunap tay na nal. Pagkan kak malaylay. Kan kak calm. Amen. Chay kinanana mekot. Ay bandayong. You have a right. You are power kaan ki manaman. Hallelujah. Especially ang poso na sutro kak exercise kelail pon metrikan. Hallelujah. Apon ang maur kaan ki 100% pung encounter pon ang maur. Hallelujah. Up. Ikas ko sa iya kitail serian Koht. Meman masaik wiyagila Jesus a kauno asang gamaur. Ta sutro kak tatong gisong bukat karapamia. To still mimit upon operation of the enemy. Paano mo GTO? Just to play around with the spiritual things, pweki darkness in the dark world. Chapel, so to kailan naramas. Imakara tatol lang ko saya. Takot kasi naramas. Meso weak, aramas man. Ap kumugang katin ko pupuray rail. Kam kinapapali rail. Pweki aramas makapagpagkatatuwa sa kauno. Amen. Hallelujah. This is introduction up to it. Amen. So sweet. Kiyang katay kak. Kasampal kita isko wa kang bakabay. Kasampal ginugata. Pagkot kasampal ginug. Come there uya gaway kamoy. Come there mamalgin kamoy. Imagarat akot bilmasa ni meman mabang kawela chan pasan kot what? Akauno bilpang katin kate kata. Kawela pe. Abang kamomalay. Pagkita kaiten insena chakanaw ta chakoto. Planen kauno. Kampas wan kawawa mapaluara. Baga kasi yamain kahit tempalwar mautang kasompal palingan makasampal. Palingan naman kang Jesus po gila palwar man kang Jesus bil po gila. Wairanggi alokolonggi. Makaratay manggangariyay kan masolang apisoma komatki. Bantayang komatki o kelail ki peki ta Christ katin lokolonggi ni kalaba. Patano wawaki koros pweki atay wairak. Libalib kang koros pweki atay lolakan. Intaw kredi pweki palwaraman. Kan kakan ke maula. Makareta picture mi paliet. Isaiah mi palio. Katete libalib kan ren Christ. Magtayl maukilar. Oh hallelujah. Hallelujah Jesus. Glory to Jesus. Amen. So piltawla chak chawataknan. Ibang wataknan. Psalms Pinlan Psalms ja. Chawatak nan Psalms 82:6. Okay, Psalms 82. Yang yakola. Praise God. 82:6. Okay, amasani. Iya punta. Kumail coach akay. Kumail koros sapulman wasalapalapia. Iya punta, kumail kocha kay. Kaya labalan kay, aksin kay, kakakilang. Kay waksang, Koht, me, big kay. O, H, labalan H, miya labalan, chik. So, imang kawawayang ka-child, me. Pugsaraw ka dete yung child, kawawayang child, me, ka-child. Kumail kocha kay, kumail koros, sapol man wasa labalapia. Oh, Bible ko sa iya makita. Uya, Koht kay. Amen. Imi ko sa iya kita uya. Nalo kaya wayo ko sa iya courtship. Amen. Courtship kita uya. Syrian Koht. Uya Kohten sampawat. Hallelujah. Kaiten ko me pelata. Ap Koht me iti yukata Koht me kasaneti. Wadar makampil pung kita sa punggi abu ime buksaro masanimet. Woo! Hallelujah. Amen. Akay bakchay kan pergi ke saya. Ay Koht. Koht taman. Ni makarata parsi ko tampil. Huwang ata kaun Jesus. Pataman ni. Kay masongasongan pokatai po yan tuweta kaun. Ang tuweta Koht. Lalawe. Blasphemy. Kay ko lalawe. Pakaitan ko. Cham-chaman daw po sa Roma sani. Magtail Kohten sampawat. Wow. Kareta kanki pung kanapapaliyuk ton sampawat. Kater may tang chapel. And kisang tamam.
Amen. Riya isa ulang go. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Eri katkatete yang child ma child Koht okay. Okay, child we are supplement Koht wasala balapia. Amen. Right? Poya kachin masani wasatana. Kumail Koht okay. Kumail koros supplement wasala balapia. Koht melapalap. Right? Oh, hallelujah. And so make us say kauno melan. Hallelujah. Melan. Melan. To oneta sapal song kan makchakin. Okay, sola lama. Te sola kaporoporte sola. Okay, banda yung kahan ki right, kahan ki image, kahan ki likeness of God. You are creative. Kahan ki creative power. Amen. Pwede Koht. Mauya yukata. Kasanete maktapantu wetai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kita Koht kay. Kita uya supplement Koht wasala balapia. Amen. Yang manang kinindagi tuwa cha kiti. Kakinda kitiyo na inaramas. Huh? Makitiyo ipsang na kising kitiri aman cha kiti ipsang kiti man isa sa pisay pakayo kiti kanayjik. Tir. Ab may hindi mak kising kiti wall kapang kita. Kiti ipsang kitiyo na inaramas. Tagahanta kitiyo ipsang kitiyo na in kitiyo. Amen? Right? Woo! Hallelujah! Makacho ipsang kacho kitakaw ganda. Nain kiti? Tagahanda nain kach. Yo nain night kacho men. Pwede kach mo ka. Nain night kiti yo men. Pwede kiti mo ka. Right? Mapil if the os kabanta. Nain os mo. Osmet. Kay nain kiti, nain kach. Pwede kita aray baba kach. Aray nono kach. Kiti na yung kiti aray nono kiti. Os na irail pil os. Monkey pilas. Mam pil mam. Ebe na coach masan yung wasad. Kachayil Koht kay. Pwede kita na yung Koht. Kachayil. Sapalman Koht kami. So bilang ismemi lumam ko na sapalman Koht kami. Teriyay sapalman Koht kami. Amen? Sapalman Koht kami. Pwede kita ka wiyawita sang Koht. Oh, hallelujah, hallelujah, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Okay, but Koht, okay, tana, sapal man Koht akan, Irail Koht okay, paran Koht, taran kakaun sampawat, kachailan, kaunta sampawat. Praise the Lord, praise the Lord. Kareta, tamataman, kachail sin, G, jigajik, sin G, jigajik, Koht, G loud. Hallelujah. Amen. So makaman injing iti ngay Koht man injing iti G chik. The K chik. Indinda Koht God. Kakak injing iti makaman inta sing Koht chik. Oh, hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Amen. Pwede kachayil kabi kita tuwa chay kachayil kabi kita namomani. Hallelujah, karata kate parkete kate swatki. Okay? Arma kachayil wiya supplement Koht okay? Kachayil bil wiya Syrian Koht okay? Hallelujah. Supplement Koht okay? Kachayil bil wiya Syrian Koht okay? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. So, akasambalang kachakchan kukupra. Iman ko kachang kolanan so na isak. Hallelujah. So na isak. Karan yung sabanak. Yan kapakap. Yan kak. Kaunon kak masan. Kay so na isak. Kay terak. Ang kachap. Kay ranwat. Kan kakalangan ki. Kay po yasa makatabiataram. Thanksgiving. Kay kachay. Linsot kay kachay. Likopompong kay kachay. Linsot kit saban. Uyat kapungong kauno. Linsot kat. Kay masabana. Kalangan appreciate naman. Kay. Oh, hallelujah. Appreciate ang Baba Koht. Appreciate. Kalangan gi. Iwa when Thanksgiving. Kaya ko nang celebrate Thanksgiving. Why? Pagkita song toto magtailanane. Be thankful for. Hallelujah. Because you're still alive. I'm still alive. I'm no sa tapatik panata ni am tukitukong. Bagan mela. Hallelujah. I've counted a ricola. Kaya ganyan rong am no akin inta. Maya sa me bani mo men utani
patigug panajan niyam tugu. Hey, hallelujah. Ap cholangan kau no nganen Koht. Okay, makin katin say rail paran kak. Lempak wat an mimre rail parater. Lingar-ngar tayo since what pangata so may kang katrail so maula. Pwede ka kumuyongay. Be thankful. So bailangam no, be thankful for your mom. Hallelujah, thankful for your brother. O ibandayang kumail. Riyay so lang koros. Amen, may miminan. Kung ano ba tanan, live, makilikalang iya. I'm so thankful for you. Pwede ka kawiya kapag ngayo ay panay po na isarikan. O kalangan kiyang kumail. Kaya pwede makapil. Inda siya, main Koht kalangan kiyang kumumoran. Brother Andy o apanay na. Praise God. Kay akawela sa litipin imunjidi o koros makin. Songasongan pitaki kitseli likin kaelo pamiya kaelan Koht. Kalan Koht makapel katay. Amen? Ap maun koros tam kabakap koros akin lubgati songkan. Kay ma akaipak. Kay sestok lang. Apoy kiyam kang kapakap kiyam naman. Bayasa. May gotanan morot sang ramas man kapakap kaniya. Yasa. May uya kakalal po kay aramasaman uya kapakap kaniya. Pagyan so may saulang lay tiyarata. May saulang kay ten insadang kan kapakap. Utan kakalikyo kan uya am kapakap. Kapakapen bonasa kapakap kiyam way kapakap kiyam kausap kapakap kiyam panene kapakap keriyam kan kapakap kiray kan masalungala paran kak protong kauno. Hallelujah. Hallelujah. Arik. Amen. Appreciate korusian. Makin uya kapakap ki. Atay mo. Korusian makanuya kapakap kariya cek solang kanobel uya kapakap kaniya. Kochan katin kapay kamuita. Kating wet soto bang gosang rena ramas. Paramas kak lelcha kele na ramas. A Koht kakong me kors kapuriyamoy. Songkan magkapuriyamoy. Me masani lukwari ang pangkatete yung kumuyongay. Praise the Lord. Abang motomot. Garyang erna. Hallelujah. Hallelujah. Yung kasaneti apo. Hallelujah. Hallelujah. Son Isaac. Nirajak silisak silulal silisak wano. Okay? Iban nanti yang watak. Okay? Mamasa ni. Angay masam kacin platar o katarator nin samba riyatwe. Kumail kak ko sa iya may ilalaw Koht pwede kaya inta mangay sa pulman Koht. Amen. See, Jesus mamasa niyang Irail men Israel ka farsiko. Maisotakin kapayat at tatongkan and samay ar kumail ter mas kameleleya. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Wait, silisak tapaminda? Silisak wano? Okay? Silisak suluk. Chapuralama silisak suluk pagchan kakasatame. Mensusa kay apsapang pacuanang. Kay tek tatok mo mesemen kache kunugati. Apweki omkin lalawa Koht. Pweki kowe aramasaman. Kaapkin song and wiyakanu Koht. See, this is where kay pakchoto Jesus mamasan kachail mata-mata na ramas sotokak lel. Sotokaka. Amen? Pagi chama-chaman magchakap kita tuwe cha Koht come tuwe cha kauno. Farsi ko kang pwede yakin kaskasain me emomani Koht. Idaman. Hallelujah. Kachail. Amen? Silisak payo na sisasap kachin sapang masani enching tiyer. Nan amal kosunat Koht kachin masani kumail Koht kay. Wow. Har kachay na sa metama puksaraw ko sa iya memelel ko kolacha. Oh, hallelujah. So I picked my side already. I made up my mind. Utani plata may bang kamelele tama puksaraw masani. Yakomoy. Parenam pan mamayr ki kamelele tama Koht masani. Imi ko sa iya masanong Koht final. Oh, kachay seryan Koht. Hallelujah. Memen mesoto kamelele masanong Koht. Pweki asoto kamelele. E pilata me soto pang kamelele. Amen. O pweki a second ta maitong Christ and person et amo. Imakaratas chuka kelang wing Koht. Imakarata kabilpang kachiyasang betelong nan wing Koht. Kampagabay ko kahit ang registerium. Sesto melan sign up. Daka qualify. Sa rabagis mag-qualify. Koht. Katete yang kacay sa pulmamasan. Kataro to sa pulmayero so puyan kachin. Pola puyan ka-qualify yang kita. Pagchan wiyala seriyan Koht. Maanki pung
the anki Manaman me Koht Ketkiong katail. Hallelujah. Manaman am, Manaman ai. Praise the Lord. Ima kara taraman, kachetiraman, kamela, puekiakin lalawa. Da iksing gotaman, ikotaman. A moment me bil kaskasaya boy, a moment me kolar nan lang bil proto, peta ikotaman. Hallelujah. Tagabil yang kinwawa, riyakan magi sweat ki, a moment wasik puksaraw, the sweat ki kabakabatar ki so ya, moment tuela got. Hallelujah. Kaiteni idea o mokchan tuela got. Kambakabay. Hallelujah. Kara takate sweat ki. Oh, hallelujah, yay, kapakap, kauno Koht, and kiyang Manaman unsak. Hallelujah, ranwat. Pagkanis kawaysang saman ngayon kakanin na ramaskan magandang niya. Oh, isa to warang. Oh, ay, kang paratenta mangay. Hallelujah. Imo may sarawi abe. Kasarawi, pwede may sarawi yung mimirem. Hallelujah. Koht, pwede, Koht, masani mangay Koht. Ima Jesus masani. Jesus ap kachin sapang masani. Enting tier. Wawag count Jesus Koht. Ta masani ta mabuksaro masani. Okay? Kumail Koht kay. Enting tier nan amail kosonat me Koht kachin masani kumail Koht kay. Risak silisak lamaw. Ar kitay lasa me tama puksarawi. Kasaya me melal ko kolacha. O Koht kachin katan kin Israel Koht kay. Israel aramasakan me sapulman. Sapulma. Masan konger. Amen. Israel kan meronger, may tatar, wiyalar seryan Koht. Koht in sampawet. Amen, amen, amen. Angay, silisa ko no magchalwata. Angay, masam kachin platar. O, katariator nin sampa ariatu kumail kakko sa iya may lalaw Koht. Pweki iinta mangay sa pulman Koht. Hallelujah. Praise the Lord. Kampakabay kapakap. Masanan Koht ang katetiyang komuyong ay makatawiyas sa pulman Koht. Praise God. Praise God. Karaniyan. Okay? Imakara ta buksaraw bil katetiyang child me. Irail farsiko kadirapog yakyusi ki intayang me lalawa puekya kasaya may Koht. Takin wiya moment tatok me Koht man kak ma akong ramas. Hallelujah. Kaklangata songkan me rir. Hallelujah. Kita kak pwe kita serian Koht. Kita ngen kay metuwe tata papaw. Hallelujah. Mengen. Imagara ta Koht ko pergi kita ko pergi. Kela cha utuk the sambawat. Pwe kita song boros magtaban so pai me petata utuka a limited a chang nanana panaramas. Ang so magtabang purlong ngen mamorki ngen kay kitabang purlong numoman Koht o kitabang kak kilangata reality dama soto sansal melelen dama soto sansal kay makin karyang machocho soto ka melele pay karabawat man ang karyang current payo kasaya makaunin sampawat karutong alarmasan machocho para ter kamele lemasan ng Koht. Hallelujah. Kay na nefsas payo risak kay ibang watakong chacha iran pungkat ima bang kaun sakala atay leupan pay kamele lema payo kay risak payo. Okay? Praise the Lord. Amasan yari kumail pan oneta sapal pain kumail ong ni aramas kap me wiyawita rasong Koht o mekin kasaleta pain ni more melel en pung o sarawi. Oh, hallelujah, Jesus. Utang kchail pan oneta sapal pain kumailong ni more kap ni aramas manaw yala sa pulmang Christ me masasora la na kap ut walianti. Oneta sapal tama kichana no oneta sapal. Jesus mama sani atay puko oneta sapal. Ya, alamasa ng Koht. Kiyang wasakan. Kay me foit wasakan me. Kariyang katata pekasal sota lel takan me Koht ko purki. Katan lel. Just like the image of God and the likeness of Jesus Christ. Niyan so me kachin pola sarti yasata yaskita more kap more poete more lingaling. Hallelujah kachin yiyang rail yiyas pon sampa muren ran paisak. Wow.
I maur makitagoros kelang lang kelang. Magarata kang pagkapay, yaramang karasayang komi, puin, karasayang komi mumotso, karasayang komi, uya panaramas, karasayang komi ngay. No, why so low? Dahil magaratak siya karasayang kitaramas paramas, so low. So to kailan na ramas magtaking kamperong kitametikan. Hallelujah. Poku kata kamperong Christ-like. Hallelujah. Absorto min magtan pong sasala. Rita sa ulangkan. O usap doktoro na mamia karapang kau na masaniyan ko sa yamet. Pwede takchata. Lama-lama magtakakkalep nan morat. Kasi chukakkalep. Kitana na rita sa ulangkan. Amen. Apata comparison. At there, kilikilang lang aras. Katikilang aramas. Fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. Para mas kak-fail kita. Christ, so to kak-fail kita. Oh, hallelujah, Jesus. Iyay kapakat kaunon masa ng kita. Tanakan, puriyang, oneta sabal, that self, that image of God, that likeness of God, me quote katin wiyata, me pungo sarawi. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kamu kak respond triya sa ulang kan. Ipoy utani men declare po na mo. Okay, say I am the righteousness of God. Ngay sa pulman ko. Pum. Okay, kamu kak patik thumbs up. Okay, praise the Lord. Kahit ten show yo mata buiman tayo. Kanana kamelele dami ko at mamasa ni po na mo. Amen. Kau ya seriya men me pum. Mo silangan ko. Hallelujah. Hallelujah. Kapunglar po ko at mamasa ni kahit ten aramas menta. Amen? Oh, hallelujah. Mesang ranat ko lay bang kasi yada kabarong at mas manta isma pung kabang pati sabang ipung pwede Christ. Amen? Christ we are yan lopo and so what I'm the righteousness of God. Isma mau sarawi. Ima buk saraw masani tanak chailan memor ko pung o mau sarawi. Pwede coach masani. Hallelujah. Karatak chabang kumat ke maur sarawi. Kaitan maur sweat. Kaitan maur salo. Kaitan maur mo naman ki sweat ki. Amen. Pagka suta piti yaman. Kot masani maka piti yuk. Hallelujah. Kacay suka piti kot. Po makchay patakotinan matwalen aramas. Kay matwalen araban aramas kabaan tolong maur na araban aramas. Maka batok na matwalen ngeno kabaan tolong wan ngeno. Hallelujah. Hallelujah. Maur pung maur sarawi. Amen, more in Christ. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Bilbuksaro katete yang chay kakalawatak nan Philippi, Riyaw, Limaw, Wano, katete yang chay tana, kachaylen. An kim matamatong Christ lala chay. Nan King James, kano kalawatak nan King James version. Okay? Ibang watak, okay? Nan Philippi, nan chay Ponpey. Okay? Lasin ron pukmet. Philippi, praise the Lord. Riyaw Limawano. Okay, masa ni kumain utan pan anikila sang lama-lama utama Christ Jesus kating sapulman ki. Okay, kichakak matawa mas sang lama-lama ta Christ hanki. Miya lama-lamin kotororyo. Miya lama-lamin me hallelujah. Kaiteni sapulman koto. Sota pakeo songe kawela nan pungan iyo kauno. Amen. Sa lama-lama utama Christ hanki. Ang so me katsto yiyas. Makarata ibilgang ikital. Watak story in Jesus nan Matthew, Mark, Luke, John. Maman Christ akatin yiyas. Maman na maur sangatan ya tigitik. Kakirta. We are nibin an 10% quote. We gibanta. Serian sarawi. Seri tikita. Nan 10% quote. We are wrong. Irail so quote. Irail sabol mang quote. Tontatong kan kunwiya. Pupo sa masa ng quote. Hallelujah. Bible ko saya may grow in wisdom and knowledge. Pweki nganan quote. Hallelujah. So kumail utan pa nan gila so ang lama-lama utama Christ katin. Sabol naman ki? Sabol naman ki rosanan quote anso koros. Absota katin kubura. And kaparak yang ikot peni. Amen? Menta cha kalang iwasa kachay kin parkian ma pagchay te kasaya magchay la kalabala. So mamor ko maur saraw kay ten maur naklabalapyo. Amen. Mamor ko maur posan kay ten maur naklabalapyo.
Mamaur ki mauren maur mabang kaparanta kaunong palwaramon kaiten maur na klabalabyo makasola kang pu kasola painet kasola kamal kasola nana kaiten maur na klabalabyo ma. Oh, imaur sarawikan imaur makalagan mo silang court makin kaparanta kaunong kan ma. Ime mama sanita nakmailan mayrang gila palwaramal kan po yung yalamen mayrang mamaur. Mayrang o nan masakin mayrang mela. Atayl mo yat mayrang mamaur. Magabawi yung mamaur chap mamaur sarawi panyeyang. Kaya bang kangalamen wiyata deep. Amen. Ay tayong buwag yatayl mang kabarak yung kauno. Kitayl. An so korok kitayl man mamaur kin maur mautan planen kuto. The blueprint of God sa nga in chapter nan Genesis. Utani utakachaylo utani achayl mauroma. Makin kopriya mo yung kachayl makchayl matamatawa mako nang teso. Kamba bay ata maurmet. Maurke mauren court pagkamugotaman. Aba-abali sampawat kakaunt sampawat. Song boros sang murin met kola kasalaba masak song kan magabagabagita. Pwede kita kukotaman. Exercise authority yan. Hallelujah. Practical authority yan. Masoma biminan mo man kater tanga sali call sali aman toror practical. Hallelujah. Hallelujah. Sang ranat kola. Ayo magawiyayo ibanan tayong ayo nakir. Ranwat ko rong kapitian kot mama sanong. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Okay? Lang iban tayong kitay. Ikarapan Bible ko sa iya ng James. Ng Philippians. Kasi yata na. Nan rajitig lamang. Arak may lutampan. Anki songan matamataw. Te songan lamalamo ma Christ. Kachin sapon man kupuwe kita. Matamataw na ramas koros. Limited. Ya. Pay kasaltir. Imakaratak ta still pay ang pay kasal. Hallelujah. Ichawiyapan kasi isang. Te kemelang masan pay kasal. Makchapan. Katirekang kitay noon ko takan. Puen kachin autela na child matamataw. Puen duel chal lama-laman so Christ kachin yeyas wasa. Akay kachin manglando ising ko makakasaya ka bang duel cha anke. So. Kamay galet isapong. Kaiten lama-laman Christ mautan kin men kapayata autapan kupuran sa mau. Hallelujah. Hallelujah. Kambo ka ba kachapil pang friend. Kacapan utang, kampa ka pa naman. Apni yan so magtabalel ni mo ko kilang iya ichapta mamal kiyang baba am nono. Utan kakakacha kisiyala, kakakacha utanin ta. Songa naramastaman, ay bantayo. Tuwechan so Christ katto. Hallelujah. Wawa, lama-lama uta, mata-mata uta, kupuro uta, mongyong uta makang Jesus. Samataylo anki, imakarata katto asan, ay maki, mamorki. Imakarata kauno masani, name puchak kampak. Kumail wrong. Main Ketkiong. Hallelujah. Pwegi asal rorogi mauran Koht. Amen. Hallelujah. Praise God. Abu yay kapaka. Kauno and katin. Kapit kachayl sang nan mata-mataw na ramas me limited. Tiran pay kasal. Nimaran kaun Jesus. Hallelujah. Tiran pay kasal. Tiran soto ka melele. Hallelujah. Obil wawa perspective na ramas. Ini kamelele ke Jesus masani na ipro isak riyaw kadailang galangwang at Jesus. Jailan wawa ta sang lama-lama iran buka kasi ata na kadailang wawa ta sang lama-lama ma Christ katinaan ki. Okay? Rajud ko no akatin sapolaman ki rosanan Koht an so koros kasi rosanan Koht an so koros. Kakak kapakap kisang ka. Main course Ketkiong rosonomi anso course. Ikamelele me rosonomi me auteya anso course. Roson ye kelen Koht. Oh, hallelujah. Rosonen Koht ye ngenen Koht. Makatin malet katrem. Orey. Bakchan kelail. Praise God. Ibang kapakap. Unsa klara child. Lesson is out ko ranwat. Tamarain kapuranwat. Because kasaya. Tuwan. Boom. Makauno kiyang muk. Pungin kaunta. Pungin kakaon. Sapol mang Koht kapagapakan. Hallelujah. Ko kaon naman. Ngay kaon naman. Kay kaunta kapagapakan Koht akan. Amen? Kaiten kaunta aramasakan. Kaunta kapagapakan Koht akan. Makapagapagatan mipa na ramas.
Katsa kapagpagtakan ka na ramas. Koht mo itang katail korsanaan ki pungan Pilipil. So ibang taula siya kapakap. Hallelujah. So tayo pungan kauntaan Pilipil kang pagkabay, riyay. At makayang rorong leyach na life. Glory to Jesus. Utani katail naman. Mautang kapagpagtatuwa sa koht. Aramas kors. At matoto. So ikala koht. Poras to kamelele. Matoto so ikala masa ng koht. Matoto pil so ikala. Amen. Sangan lama-lamakan mapatpatang katuan Christ makonong. Amen. Katailan tak mau o katail soy kala ni melel. Ap masa ng kot. Kahit men excuse. Masa ng kot. Hallelujah. Kot mamasa ng komoy. O ngay. Praise the Lord. Kahit yan songan kaparan katata de songan please o kapaman ta kataman giyong manganaman magosang ren. Kauno nga naman pang puralang. Kauno po yan alakatik pa na maur takawiyang sampawat o ay maur. Taktawiyang sampawat. Hallelujah. O pakjojok chaiter kabuon ko ko ting kisel kauno pwede song jojo me uyaw sel lumata magtakil lama makauno. Hallelujah. So to katapan ganuk ibanta yung kot Ketkiong kata pum unsak. Manaman unsak. Kaun unsak. Glory to God. Kachan ka kaunta sangan kapagabagan koros. Kauno chater uyak makaun. Kauno I kotaman me set things in motion. Ekachin kapakatak nan sabol maway tiragi ko sunod. Hallelujah, hallelujah. So courts will operate by law. Pagi court man. Hallelujah. Amen. At the turn ekakwiya. Dame ekakwiya. Apo kosonedi. Me songgoros me ba masani. Songgoros me katin kasale yang katay li me bang katin operate lale. Hallelujah. Kareta apil pakong. Apo pampil operate. Nantame mamasani. So iman chalan chamor magasaik may dong try sammo. Second chak lang ata wing coat. So takamele le makapamela kapampidalong ng wing coat ranwat. Okay? Iman kiyanguk. Opportunity. Kaiten ngay ibang kasayata sa wasayuk. Kauno mabang kiyanguk. Opportunity. Waniwat pakan kak ipsapal o ranwat makamela ka iman karanti yang 100% kapamela kapambulan lang. Makabang may dong try. Pwede masani yang katail. Imal, imamelan, imamaw. So tamagakola rin sama sotri. Tsaka pa. Poson. Tama po pong lalamon kamelele. Katebi kasal. Amen? Glory to Jesus. Amen. So say right kan me. Apoton wrong. Praise God. Wrong. Amen. Glory to Jesus. Masayk pa kayo gumuitang Christ sa morano met. Teren dalakap. Palakap sa tukaranti. Kak Thanksgiving jay uwokopil. The Thanksgiving ko na nalang. Amen? Magta Thanksgiving chapleo porta. Berta, praise God. Norwat pil ko lahat. Hallelujah, let's pray. Alasang yaw yakap pinam. Kasi yung kaun Jesus wasa makamimiyan. Akakarong. Hallelujah. Imakarataw tani pil. It's just what kita iyay maki kamelelem. Behind this video tanan rumwat makauno pil. Mangi yaw sa makamimiyan. Mautaan kamang kasi yung aramas. In person, kakakali anytime. Amen. Tagabil man kasi yang yan. Riyatay toto me pilkauno kalangan ng rail mo marasaya. Okay, kakakal rail po kakaklo kayang rail. Amen. It's not a matter of who. Okay? Kahit yan pwede is me. Uya ka baka po. Awi banda yung Christ. Maka-respond ta ako alam ang amor. Kauno malmal ba amor? Pwede amaw ki kapayata amor. Hikupuran kapayata amor. Kaniyang sosoki. Sapal maway. Kita ka ba? Kasi yaw main court, uya ka na. Uya ka na malasang yaw. Kasi yaw main court, kalanganin kamoy. Kapang kiyang kamoy, pwede kiyang kachin pa kong iya. Ikamelele, may uyara mas salong alaman. Ibil uyara mas diba naman. O ranwat, ipagi, kamuyan kachin ma kong iya. O ibil pagi, kamu yang kacang katlong nanay mo. O kauntay mo. Sangmet. Pilpang kukulata. Kalanganin kami. Pwede kayo yalar sa pulmo. Numaran Jesus Christ. Ipaking nga na musaraw yung kacinaw yata. Sang ranat kukula. Amen. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kaya labo ang kauno. Amen, labo ang Jesus. Israel kan, nalang pukon ngis-ngis ki meman, amanta. Amanta me mo itong Christ sa mo.
nalang pokon ngisingiski pueke pilipil makawiyata kacho yata pilipilen pueke ngai kacho yata pilipil pueke yamenta ako yata pilipilen pueke Christ. Amen. Riya isa ulang kan mabil kay bakchay kin luwa chala pueke chay sasala yata boom chay sasala iska chay ren kauno sang ranit kola kater maitang chabelen bitiyu okay chabel marswa di chameng goto biti ka chay biti matap kita biti di ipnan matwaliden icha mebel uya oto lelmet biti ka chay po bakto dok chay la sa masa ng got apnia chay perspective ang masa ng got lalakang na ramas toto matiraginan mali ali chay ka pag chay school kay o pila ramas koros kilmen akatain kay sangan maur maga asa megoros glory to Jesus abi ba na yung nan kayong kurent walu katete yang chay me lalakang kung kari yang chay cha po maso alimpak kung kari yang chay lo oneta they can build us up lalakang the knowledge kung kari yang chay puffs up to chak chay kan matawa bak chay mawar puksaro katete yang chay meman melamala pung an kanayang okay puksaro bil katete yang chay nan Proverbs 3:5 okay kate kaboroborki sangkan makalabala ka asa tiga ligigot hallelujah chamanta kauno na chay buyakan apang katinga saliyang chay lan me pung praise God hallelujah makiyang kachakchana na kelay so yay kapag kauno king kachaman king kachay inokan kors me wiyana na mo makarata kate wato inchingiti Koht kaskasaya perperan ki kakalang ki am kapengkan pweki kasa na Koht kasampal kanu mesaumas kasaya tako taramas makong kung kupura o kanapapali amen akaw na sa pangong granwad kowe sa palmang ko takay mapapali sampawat o katabil pang porong tuwang tsaka ba maing God na balap kalanganan kamuriya isa ulang kan kors makalikalang iyay kapakap Lord impart o maing God sa utkaranwat Lord nga nang misarawiyan katin kakarakarala maing God kalangan Lord kaumatangala Lord sangan inang kan kors be men mamor kumorpong kam katin masa ni Lord sen covet sen noro ko kisa kisin ngeno kors maban so wasat maurin sa ulang maing God kalangan puen kelaila kalangan giyang ko yo sam sa der noro ke tipsong samba noro ke song kan maing God kalangan Lord up sen noro ke kisa kisin ngeno an so kors magin so sa kin kitsen kak mamor kin ngeno Lord pasen kaisang nan maurin na mas matuweta yes in Christ an so kors I can thought about maing God mata-matawa songkan memimenan lang kalangan giyang ko musampawat kam kachaman giyang git masampawat temporary kam kachaman giyang git lokat men nan lang eternal main God kalangan giyang ko morung poeter in Christ so ikabagab kila neumaran kaun Jesus Lord by the authority and the power of Christ Lord Jesus ikabagab kila riya so lang kan kela neumaran kaun Jesus ran komat neumaran kaun Jesus oran maula neumaran kaun Jesus main God sang ranot bil kokolata kalanganin kamu sa bulmuminaw kan and yeyang rail wasa koros maramimiya neumaran Jesus Christ chay koros pano ko sa iya amen be blessed and happy Thanksgiving to you and your family.